Ang sakit. Ay. Recover, recover. Okay. On hai dong. On hai. This is it. 36 men. Shout out. Patay taro nga ni Ron. Nag 36 ay first band, unang band, pangalawang band, pull na na. Labo mo na dyan, pusan. Recover. Ha? Napa ba? Kalimut ko na. Ay, kapila lang Ben, katulo oh. May tinitagong ano pala dito. Luger. Oh, ano kung pagkakos sa? Ayan. Ah.
Laudi ay. Ang sakit. Ay. Cover. Di na kailangan pumunta sa tsarposan. Na plan. Apa? Napahamak. Ha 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 ha